Lugadan ang 8 katawo sa karambulan nin tricycle, pick up as in truck kasubagong alas 5:30 nin aga sa Barangay Agos, Pulangi, Albay. Kabali sa erido ang tulong driver, sarong pasahero kan tricycle as in 4 na lunad kan pick up. Basado sa investigasyon, haling Camarines Sur ang pick up. Mantang pigbabaybay ang tinampo, nag-overtake ini sa tricycle na nauli sa pagkaka-sideswipe kaini sa tricycle na nagresulta man sa pagkakasakop kaini sa linya kan truck na nauli man sa banggaan. Lumalabas sa ating initial na investigasyon na itong pick-up Ford ay mag-overtake sana sa tricycle, subalit nabundol niya yung likurang bahagi ng tricycle at nung nabangga niya yung tricycle, pumunta siya sa kabilang linya at nag-collide siya doon sa kasalubong na trailer truck. Tulos man na naidalagan sa Josefina Belmonte Doran Albay Provincial Hospital sa Ligao City ang mga embeltong persona nangunyan ang entero pang pigbubulong. As of now po, dito pa kasi ongoing pa po ang aming investigation. Anyway, kung gusto magsampa ng kaukulang kaso yung mga involved, karapatan naman nila yun. Huli kan insidente, liwatan na nga po ang PNP sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho nga ni maiwasan ang mga diskwido sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.